Amah ih umpinak ah harsa buainak thawngin kan zir thei. Nitin Manna, 2020, December ni 4, tlawngkai ni 5. Pathian ih hrilmi hriamhrei. Cuticun Khrih ruangah kan ṭonṭaih tikah siseh, hmuhsuam nautatnak, mangbang vansannak, hremnak le harsatnak ah siseh, lungkim zetin kan um thei zo. Ziangahtile kan ṭonṭaih caan hi kan cah laitak a si. Kuat 2 Korin bung 12 cang 10. Thli ih netnak thazaang, pressure hmangin lungto meihol cu a mawi zetmi diamond ih a can thei bangin harsatnak kan tonmi in kan nunnak sungah Pathian ih mangbangza hnaṭuannak in lungmankhung ah a cangter thei a si. Harsat buainak sungin Pathian in kan thinlung cu a thleng danglamter thei. Kan thinlung put in thlengsak, amah rinsan thiam ding in zirh, ih nehnak taktak sungih nung thei dingin in bawm. Sihmansehla, siatkhahnak sungih ṭhanglian lo dingin le Bawipa ih rinsan tlak lomi ah cang lo dingin ralring aw. Atu fangih kan tontehmi dinhmun ih lenglam kha kan zoh thiam a ṭul ih, himi hi kan cohlan a ṭul fawn. Harsatnak kan tonmi hi Pathian in kan mizia remnak dingih hmang dingah a hrilmi hriamhrei a si. Jesuh Khrih thawn kan pehzomnak thukternak dingah a hmang ih, hmailam caan ih amah hna kan ṭuan theinak ding hrangah ralthuam vekin thuam a si. Himi hi ziangahtile harsatnak in kan ṭonṭaihnak bik kha a vuak kuai thluh ih, Pathian kan ṭulnak bik kan thei ding le kan nunnak in a tleunak a lan theinak dingah a si. Duhdawtmi rualṭha, Pathian in na nunnak a lo thamdaitu harsat buainak na tonmi parah tumtahnak a nei. Amah na rinsan asile hi harsatnak pakhat cio hi amah in mangbangza nehnak a suahter thei a si. Curuangah sawmngiarnak na ton tikah na thinlung hakter hnakin cumi hmangin Pathian in a huham cahnak famkim thawn na nunram ah ziangmi mangbangza nehnak so a tuah ding timi kha hmu thei dingin hawl sawn aw. Bawipa, ka ṭonṭaih zet caan ih ka hnenah na um ruangah ka lung a awi. Nang cu cak zetin ka hrang ih na hnaṭuanmi parah ka lung a awi. Amen.